Brexiti vanker liigub, küll väikse kriginaga, aga liigub. Liikmesriigid, siis Euroopa Liidu liikmesriigid, on kiitnud heaks lahkumisleppe teksti või omapoolse teksti, mis nüüd esitatakse brittidele. See on siis juba, enam ei räägita mingitest põhimõtetest, vaid see on, need on juba konkreetsed juriidilised sätted, mille üle siis asutakse läbi rääkima. Lahkumisleppe osaks on ka üleminekuperioodi sätestamine ja üleminekuperioodi kohta, ehk siis see, mis juhtub lahkumiskuupäeva ehk praeguse seisuga 30. märts 2019 ja selle päeva vahel, kui astub siis jõus tulevase suhte leppe. Loomulikult, mis on meie huvid? Meie huvid on meie kodanikud Suurbritannias, meie huvi on meie ettevõtete tulevike õigus Suurbritannias. Otseselt Eestist lähtuvad sidemed. No teatavasti Suurbritannia on näiteks julgeoleku alal Eestile strateegiline partner ja loomulikult on Eesti huvitatud, et kõik need kokkulepped ja selline partnerlus peale Brexitit jätkuks, aga siin on väga üheselt ka Suurbritannia võtnud seisukoha, et Brexit siin mitte midagi ei muuda. Eesti on esitanud oma seisukohti, nende seisukohtadega on arvestatud ja mina ütlen, et Eesti huvid on hästi kaitstud.